Serum ador so tatangion hatani di bata di bagasan partikenon jumulo mahita martangya muliate Tuhan disudi dengan dibasan bagasan guluna di bagasan partikenon nang marsyajar haim san hatam pergugui hami marhiti-hiti Yesus Kristus jalon nai matu Tuhan amin. Shalom, salam sehat, salam sejahtera, salam kebajikan. Tuhita saluhutna damang dainang na hinaulonga di bagasan Yesus Kristus. Di dia pehita maringanan. Hatani di bata nagabe jamita di bagasan mingguta di apala partikenon. Dienek maisen buku 5 Musa bidu 10 ayat sia masoho tu ayat 14 buku disi Musa na palimahon bidu 10 ayat sia sah tu ayat 14 songno mahata ni dibata rapta jaham yadung masuk ho tu tano silihono ni Jehovah debatam tuho dan jadi ho marsyajar mangulahon maniru bias-bias nanulahon yakka bangsoon nasotupa adong jupang di tonga-tongamu sahala da pabuluson anakna manang buruna sian api manang halak pangaruding manang si jujur ari manang sitabasi ulok manang parsibalik mata manang sibahan penutupi manang partodung manang namanuku begu dinamate ay marbias-bias itu tudo roha di Jehovah mida salut halak akan namanglahon si songoni jala ala ni bias-bias akka si songoni pabaliw ni Jehovah di batam akka bangsoi maradopoko ikon sundingan do anggo mardongan ho Jehovah di batam ay bangso parbegu akka si soluhonomu so malduna sida patangi-tangi hata-hata ni si jujur ari doho pangaruding alay dang songoni pangalehon ni Jehovah di batam anggo tuho ola nido pajahon na huria nah nolongan di bagasan Yesus Kristus adong 10 pangalaho na dihasuguhon ni dibata sian parnguluan ni Jolma imana tersurat di 10 patiki saluhut akka patik na pinasahat ni dibata tu bangso Israel nang patuduhon asa Jolmai asa bangsoi makanguluhon songolomo ni rohani dibata jala pasidikon akka suguni rohani dibata di bagasan turpu jamita dinasahat tuhita dia pala partikianon takasdo ditaringoti si Musa tu bangsoi asa sungod dia bangsoi marpangalaho nahubbar tulomo ni rohani di bata jala pasidikon sugu ni rohani di bata diajar hodo dihasuguhud di bata do bangsoi mardebata gana-ganaan dihasuguhud di bata do bangsoi mardebata silebat jala takas do dipabotohon di bata tu bangsoi ia bangso na topoto dinasida ima bangso namia di tano Kanaan sada bangso na sumanada di bata sada bangso na mardebata gana-ganaan alini diajari di bata do asa unang sarobang niyan bangsoi doson bangso namian di tano Kanaan alai ikom marib bersitutuma bangso ni dibatai sianaka bangso na asi di bagasan hata ni dibata
nasahat hita dia pala partikenon takas do di dokon ia dung masuk ho tutano silono ni Jehovah di Batam tuho dan jadi ho marsiajar mangulahon maniru bias-bias nanilon yakka bangso lapatan na songod dia lapatan na di Batam na madokon molo tumpe di Jupangi ho bangso idang manada di Bata alay tung naso jadi doho sarobang manang sarupa doh bangso na jinuk pangami basa di dokon di Bata songoni di Bata nang patuduhon iya bangso naro manopot tano kanan ima bangso Israel sada bangso na maribar na marasing jala naikon patuduhon sa luhut lomo ni roha ni di Bata Uria nanolongan di bagasan Yesus Kristus molo takas taparwahon sia nayat sia satu ayat 12 tung masa takas do didokon akka pangalaho ni jolma na sumanada di Bata pangalaho na sida songod dia mai didokon ma dia na 10 na jujut na sida pabulusot akka anak nama ng buru na siyan api lapatan akka hasomalan na diulahon ni jolma na sumanada di Bata ima hasomalan yakka haliluo hasomalan ima martabas-tabas marbias-bias manang didokon dison persibalik mata akka pangalaho na maralo situtu turoha ni di Bata alay kusungod dia masa sitong na bangsoi di igil di Bata dia 10 lokot ikon sunding gando anggo mardongan ho Jehovah di Batam apatan na songod dia ikon patuduhonon ni bangso ni di Batama hapor siyaw di nasida marde Bata ho di Bata Jehovah ikon badiama ngulu di nasida ikon marpangalaho manasida hobar tu pangalaho na diigli di Bata jala ikon magkanguluhon sa luhut lomo ni rohan ni di Bata bangsoy damang daynang nainalonga di bagasan Yesus Kristus di bagasan tikyon jujud do ima tabege sada hata Batak na madok margugudo huaso ni Portibio margugudo Portibio buasa padohanon masejut di pasahat hita halak Batak di tonga-tonga ni Parnguluon siganupare omma patuduhon na adong dope haporseaon ni hita Kristen ima makaporsyai akka huaso ni Portibio tung masejujut dope parnguluon ni jolma na madokon nunga manada di Bata ibana alai samarpanukkud dope ibana tudatu samarpanukkud dope ibana ima tunamalo sajujut dope ibana manitiari isarana ditiki nanaing marulaon keluargana manang marulon ahape sajujut do julu manukun hari manitiari ulang didoko tunamalo ham neng marula songono doko namaloi ima ikon ari songono maasa dinggal hape sasitong na salut ari dijadi di Bata dinggan jala badia dang adong nanggo sadari pe dang dinggan alai
anggo akka persibalik mata jok do maniti-niti hari. Jala gudang dope akka pengikut persibalik mata di pernguluan si sonario. Gudang dope jolmai maka percaya Tuhan alai maka percaya ima akka debata gana-ganaan. Toho do percaya si songonod do na diigil ni debata siya kita down. Alai ikot pasidingot ta may sen bagasan parngulot ta. Ikot takas ma patuduhonot ta hola maka percaya di batasa bingdo hita. Debata makagigihon akajul manang bangso na mardebata na dua. Manang mardebata gana-ganaan. Debata mangigil julmai ikon holang maka perse ibana. Alana holang debata jahuba do na ikon siolowan. Jala na ikon imahangulunota. Songon padohan ni si Joshua. Alai anggo ahu. Do keluargaku sebjabu. Ikon debata do olon. Jadi hita pe amang inang hurian di Tuhan. Ikon ta peok ma jala tasuluk kontak kas di bagasan roha do pusu-pusu ta. Apa namasa di bagasan parangnoton tung nasu jadi hita meninggal lo debata. Tung nasu jadi hita menudalun ibana. Tung nasu jadi hita porsia tua kahwaso-waso ni portibio. Damang dainang na hinolonga di bagasan Yesus Kristus di piga-piga luat nahami parwahon tung mas say gudang dope hita halak Batak manang hita Kristen. Sekarang dia beribadah berdoa kepada Tuhan, tetapi beberapa jam kemudian dia percaya kepada kuasa dunia ini. Jala jujuk dope hita olo mangalului akka hamamalu ni parsahiton tuaka persibalik mata manang tuaka datu. Alai merhite-hite hata ni dibata di bagasan pertikianon diajar do tu hita unang be adong roha manang pangalau si songoni di bagasan parnglota. Ikon tapasiding mesen bagasan parnglota. Si bulisi memang jujuk do manawarhon hal-hal na menarik. Si bulisi memang jujuk do manawarhon ima hal-hal na seakan-akan masuk tu roha do tu pikiran. Alai ditikinunga tap porsia hita tu si bolis di bagasan sadari ima manang di bagasan tiki ima gabe ima dao hita siad debata jala masuk kita tu horong ni si bolis di bagasan 2 Korin 10 sada ayat 14 takas do didokon ia si bolisi jujut do songon ima malaikat terang. Coba majo tajaha di 2 Korin 10 sada ayat 14 songon dia ma didokon di si. Di 2 Korin 10 sada ayat 14 songon ma didokon dang pola longang roha di si ainang si bulisi di pasumasuman ibana do songon suruan hati uron. Jadi sutung lilu hita si bulisi pet olo do pasumasuman dirina songon suruan hati uron songon toddi apa sa si tongna dang toddi tujuan ni si bolis mangago jolmai songon dia jolmai do sa Tuhan songon dia jolmai dang porsia tu Tuhan songon dia jolmai dang majalo haluan sa Tuhan. Alai dalu do huaso ni si bolis anggo ima olo hita marsigatong
holang tu debata Jehovah Sabi. Di bagasan ujahan nasahat tu hita dia pala partikenon takas tu didokon ujahan na monang mangalo huaso ni hagulapon. Monang mangalo huaso ni hagulapon. Nagabi sa suku-sukun di bagasan parenglota. Nunga monak kita mangalo huaso ni hagulapon. Manang nagabi huaso ni hagulapon nido marsi gorgor manang manonggo piroha pikiran ng keluarga ta. Nunga takas sita manada di bata manang nunga masuk kita tu horong ni huaso ni hagulapon damang dainang nenolonga di bagasan Yesus Kristus songo dia do hita asabuhi monang mangalo huaso ni hagulapon. Ahado si bahinotta, ahado si paredihinotta, asabuhi ta monang mangal huaso ni hagulapon. Na perjulo songo dia hita asabuhi monang mangal huaso ni hagulapon. Ikon makaporsay Tuhan siyan nasaroha. Makaporsay Tuhan siyan nasaroha songo na diaya sa pulituli. Songo dia do hita makaporsay Tuhan siyan nasaroha. Maka porsay Tuhan siya nasaroha berarti majalo huaso ni debata di bagasan las ni roha manang di bagasan akaparsahito. Maka porsay Tuhan siya nasaroha berarti holam marpangasadian tu debata sabi. Maka porsay Tuhan siya bagasan roha berarti tung nasuja di hita mangaleon rohatta manang mangulahon mardebatahon gana-ganaan. Isarana molo ibarat na neng na jabatan jujud doon mo ima songon akka neng calon anggota dewan. Jujud do ibana laho ima tudatu tunamalo manukun. Majalo asa dipilih jol ma ibana. Jujud do sonario musenang jol ma di bagasan ima akka par ngulon na man akka ulon na mangaluli akka pemanis, pelaris, dia ke usahana. Asal laris usahakon, lamay mana manukun, tudad tulokan asik. Jolma, na mangigil salut akka hamoraon, di bagasan parngolon na, di bagasan parlagingon na, siyan na sudalan na, dia sugod di batado. Alay jolma nang makaporsay di bata siyan na sarohana, dang bedi igil di bagasan nguluna songo dia sahatok mamora alay na di igil di bagasan nguluna songo dia ibana ngulunon asa marlapatan tuak kadungan pasidikon akka waso-waso ni sibolis ikot ulahonon ni akka jolma na manada di bata. Waso ni sibolis jo do ima adong diak kahumalyang ta. Waso ni sibolis jo do mangeliun ha porsyata. Alay anggo porsya hita tu di batas yan nasa rohatta. Pos maroham. Dang boy ima sibolis sibe mangaliluhok kita. Napaduahon sungod dia do ima hita asabuhi monang mangalo huaso ni sibolis. Unang pangasahon pikiranmu. Unang pangasahon ima parbinotoanmu. Unang pangasahon haguguom mo manang hamorhammu mangalo huaso ni sibolis. Ale ahadonay kon pangasahon otta. Di bagasan Efesus bidu onom ay sa pulisada songonom mahata ni debata isi solukon hamuma pakaian senjata na siyan debata asa taralo hamu uti-utian ni sibolis ay dada marupil hitam mangalo mudar do sibuk akka harajaw do akka parhuaso akka sigongko mihasyangan haulo monon akka ton dihajahaton na digijang di bahani jalo hamuma pakaian senjata na siyan debata asa tarbain hamu mangalo
diari na jahati jala hok jongjong dung di pa uduk kamu sasudina atong jongjong mahamu marha oson hasit tonga digoting muna. Jadi sungo dia do hita asabui mangalo waso ni sibulis na pasti ikut pakyota dosi jata na siya debata. Napatan na sungo dia holam mangasahon guar ni debata, holam mangasan guar ni Yesus Kristus do hita. Boy mangalo waso ni sibulis ikut pakyota dosi jata ta ima marhos na kasitongan. Baru menulukut baju pertahanan im hati gorat. Akka sibulisi jujud mengganggu haporsyata. Mengajar hita asa mengulahon na maralo tu ni debata. Alai anggo jongjok kita marhoson hasit tongan. Baru menulukut baju-baju akka hati goram. Gebe boy ma alota akka sibulisi. Na pasti holam mangasahon gorni di batas sebing do hita bui mangalo waso ni sibulis. Sibulisi songon babiat panoro na mangalului isi na bui ima sialangon. Alai anggo jongjok kita di bagasan hati goran ni di bata. Tung nasu jadi bui sibulisi manganggo mana mangalak kita. Na mangiuk musenang songo dia do hita asa boy ima jongjong di bagasan waso ni di bata mangalo akka waso ni agulapon. Na perpudi jela mana rumikot. Ikon adong ima pertobatan di bagasan permota. Napatan na songo dia. Mungkin hamua manginang di bagasan permulo muna jut tamuna merdatu jut tamuna manukuna mahalo gabe ima gudang hasisiga di tonga-tonga rumah tangga muna alai molo asabui hamuna mangalo salut akawason hagulaponi di bagasan tikion. Ro mahamuna tu debata bertobat mahamuna. Nasa jolma na olo marhaporusan tu debata naikon ima tangino ni debata do. Sibulisi jut do ima mangarsai rohatta. Alai anggo ima mangasah debata hita di bagasan paranglota songo dia pe ima waso ni sibulisi tung naso jadi be bui mangarsai rohatta. Sibulisi hola na mangujuni paranglota. Jangan kak kita Yesus Kristus sendiri pe bodoh diujuni sibulis. Alai ditikinahot Tuhan Yesus Kristus jongjong di bagasan hati goran. Gebi doma sibulis. Nak kita pe amang inang kurian di Tuhan. Hita di jo Yesus Kristus patuduan hati goran di portibion. Hita gebe ima naposo ni debata marporang maralo sibulis. Alai asa buita alu sibulisi ta pangasahom ma Yesus Kristus. Una kita porsia tua kedatu. Una kita porsia tuaka dibatasi liban. Una kita porsia tuaka pemanis dan pelaris. Asa dapot taaka hasonangan. Porsia mahita holang tu dibata Jehovah. Di pasu-pasu debata mahita jala ta aloma ima waso ni hagulaponi marhite-hite haporsia tu Yesus Kristus. Tuhan mama dongani hamu
Jala Tuhan mamale gugu Tuhamu mangalo haso ni si polisi. Amin. Martanya kita. Muliate Tuhan. Disudi dengan dibasam di bagasan ulun kami. Muliate di jarhoko kami asa holang porsia Tuhan. Rapon dohak to mahamile Tuhan. Gabi buy ma alon nami wason hagulapon. Rapon dohak to mahamile Tuhan. Gabi buy mahami jongjong di bagasan hati korang. Ajari kami asa holang marhaposa Tuhan di bagasan ulun kami. Nampai gudang aka wason ni si bolis na jujut mga rongom haporsan nami. Alay anggorak dohak to kami daudu sudinang jalabudu alon nami. Muliate Tuhan. Ho manamiyad di bagasan Tuhan nami. Jala di bagasan rumah tangga nami. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami itu ada Bapa. Amin. Shalom. Salam sehat. Tuhan Yesus memberkati kita. Salutna.